aktiviti pagi ni kita akan ke Museum Le View. Susah mau disebut namanya. Lebih kurang begitulah. Ya. So, secara ringkasnya, museum ini adalah museum terbesar di dunia. So, saya pun tidak boleh ulas apa-apa dulu. Kita akan lihatlah di sana nanti macam mana keunikan Museum Le View di Paris. Kalau apa ada di sekolah? Kalau ada cewek di sekolah. Mana kamu tahu? Famous pieces of art. So what we are going to do now, we are going straight to Louvre Museum. But before stopping at the Louvre, I need 5-6 minutes to pick up some headset whispers. I'll be using to do my guided tour. All right. Actually, why they went there was because they moved to Palace of Versailles. The palace here, the revolutionists went inside. Wow, 搶嘢偷嘢啦，冇得食嘛！哇， they take everything, and unintentionally they found a letter that Louis XVI wrote to the King of Austria, the Emperor of Austria. Marie Antoinette was actually an Austrian princess. 奧地利公主嚟㗎，佢14歲就嫁俾 Louis XVI 啦。所以咧就抄到一封信，就 found a letter that Louis XVI wrote to the father-in-law, asking the father-in-law to bring in as many army as possible to help him fight the revolutionists. If you manage to get rid of revolutionists, the whole country France, I give it to you as a gift, but I will remain as king. Wow, this angered the people more, so they marched to Versailles and then break into Versailles, caught the king, and then actually the 800 Swiss army was trying to protect the king, but cannot. Okay. Gambar mah semua. Itulah. Semua kaya punya gambar mahal. Oh, mahal punya. Selalu saya ingat ada 500 tahun punya gambar. Macam dulu punya barang semua. Alright, kita sudah sampai. So sekarang macam di bangunan kedai. Dah lah. Sekarang kita dari bus parking, so kita akan menuju ke Museum Le View. Ya. So ada peta dibagi, saya mesti peta dibagi, dan kalau tengok peta tu, wow, memang besar. So takut sesat, kena tengok. Tapi apa-apa pun kita dibawa untuk melihat lukisan yang paling famous di dunia, yaitu lukisan apa sayang? Mona Lisa. Alright. Okay guys, ini piramid terbalik. Okay, macam mana dia boleh terbalik? Sebenarnya dia punya construction lupa bagi arahan kepada pekerjanya. Pekerjanya buat saja. Sekali sudah siap, baru bosnya tanya, "Ai, kenapa kamu buat terbalik?" Sudah siap baru dong tahu rupanya piramid terbalik. Dia punya pembina pun tidak paham apa, ya. Dia ketika bina tu dia punya construction tu dia tengok terbalik. Jadi dia buat terbalik lah. Jadi sampai sekarang dah terbalik. Dah lah. Main-main saja.
kita diberi radio dan sambung di telinga. Dan guide kita akan beri arahan lah, ya. So jom kita masuk dalam. Okay guys, untuk masuk di sini dia ada sistem keselamatan. Kamu akan dicek lah di sini, ya. So sekarang kami berada dalam museum. Dalam museum ni ada pusat membeli belah. Okey. Wah, ada badak. Okey. Ini piramid yang diarkitek oleh orang Cina, guys. Oh, baby piramid. Suka betul dorang dengan piramid. Dorang ni Perancis, bukan di Egypt. Tapi suka betul dengan piramid. Okey, ini tiket check. Apa guna tiket ah? Tengok ni, apa ni? Kau tengok. Dia pijak ini orang. Dia duduk kepalanya. Siapa ini? Kita tak tahu siapa. Tapi itu simboliknya. Simboliknya dia duduk itu kepala orang. Maksudnya dia berkuasa lah. Ini lagi mengarut. Baby. Ni bapak budak. Dia menyusu ke apa hal ni? Oh, manja. Bapak budak pergi menyusu. Dia bilang baby. Bilangnya baby itu bapak budak tu. Aduh. Apa masalahnya nih pameran di sini? Pelik-pelik ya. Baru permulaan sudah kita nampak dua gambar pelik. Jom kita masuk dalam lagi. Dia tetap malu. Ada satu drama Lupin. Lupin dia berlakon dalam filem, dalam museum ni. Lupin adalah salah satu legenda di Perancis. Dia merupakan seorang magician yang paling hebat di Perancis, di Paris. So Lupin akan dilarang untuk masuk ke dalam sini. Oh. Untuk pengetahuan anda, ini adalah bekas istana Raja Philip II. Ya, so sekarang dia sudah jadi museum. Tengok. Wow. Okey, ini batu ni memang batu original daripada bekas istana Raja Philip Augustus dan bernilai 800 tahun sudah. Ya. Wah, memang ini
construction asal istana tersebut. Ya. So guys, dalam muzium ni dia ada 7 muzium. Egypt ada, Greece ada, ya. Jadi banyak muzium dalamnya. Ada muzium lukisan. So nanti kita akan terokainya lah bersama-sama. Itu ada penerangan tentang bangunan di sini, inilah istana nih. Ya. Ini simbolik kepada Firaun, yaitu Raja Ramses yang kedua. Jadi ini adalah Firaun yang menyerang Nabi Musa dulu lah. Dan ini adalah construction asal Ramses II. Oke, inilah gambar-gambar yang patung-patung yang selalu dalam buku sejarah kita. Ya. Ini makcik nih. Siapa ini? Dah lah tahu siapa nih. Tapi ini gambar yang famous lah. Ya. Nah, dia panggil sudah kita. Oh, tengok ni pasu-pasunya. Ayo. Oh, Athens. She looks a little bit Lady. Ingat dia lelaki, rupanya perempuan. Dari Athens, Greece. Ini patung-patung daripada Athens, Greece. Oh, kesian. Truk-truk patung sini. Ada pakaian langsung. Semua patung-patungnya sini ada pakaian. Tak tahu apa masalah durang sampai ada pakai pakaian ni. Ini sampai hilang kepala lah. Okey. Patung-patungnya semua berbogel-bogel loh. Oh, ini Cupid. Ini yang selalu memanah supaya orang jatuh cinta tu kan. Hey guys, ini patung paling famous juga kita nampak selalu di buku sejarah kita. Rupanya ada ceritanya sendiri. Kenapa dia berdiri begini? Kenapa dia berdiri mereng, kepala mereng, okey, kaki ke depan. So sebenarnya dia adalah simbolik kepada gesture gaya posing. Posing bergaya. Ya, posing bergaya lah. Jadi dia simbolik. Dia lah yang mulakan, kata orang, posing kaki ke depan, mereng kepala sedikit. Okey. Dan dalam buku sejarah kita inilah paling famous gambarnya. Ya. Tengok tapi tangannya sudah hilang lah. Ya.
siling dia ada hiasan-hiasan. Ini zaman-zaman istana lah. Ya. Wah, ada Jesus di situ, Jesus. Queen bedroom. Ini tempat tidur pemaisuri ataupun putri pada zaman dulu lah. Ya. Bilik-bilik diorang dihiasi dengan struktur begini. Guys, besar betul museum guys. Tapi kita ke atas. Ya, sangat besar museum. Tengok. Repair it, but never give it back. Kenapa nih? Saya tidak tahu nih patung apa. Tapi dia berkaitan dengan Greece. Athens, Greece. Logo Nike diinspirasikan daripada patung ini sebenarnya. Okey, kalau anda tengok sayapnya nih, Nike diinspirasikan dari sini. Dan sekarang Nike merupakan jenama paling famous di dunia dan diinspirasikan dari patung ini. Wow, wow, wow. Galeri Apollo yang ada telah keropok Apollo. Wow. Mantap. Đây, 4 thạch. 4 thạch. Wow, crown. Original. Crown. Morte de Husin al-Husin. Wah, ini crown untuk princess, putri-putri. Oh, Yesus. Ini museum Itali, guys. With golden painting. So 100 here, this is the current
coronation of Virgin Mary. Do you see the young virgin? She's receiving the crown. Ini lukisan yang agak famous juga. Saya selalu nampak di buku sejarah. Banyak gambar tentang Maryam. Ini Maryam lah, Maryam dengan Yesus. Okey, ini masa Yesus disalib. Okey, ini menceritakan tentang di mana Yesus membawa salib. Okey. Semua banyak tentang lukisan tentang Maryam, Nabi Isa. Sebab ini adalah lukisan Itali, dari Itali. Okey. Hey guys, ini lukisan daripada Leonardo da Vinci. Lukisan yang original guys. Original tentang Maryam, ibu kepada Nabi Isa. Okay guys, ini tempat Mona Lisa. Lukisan yang sangat famous di dunia, yaitu lukisan Mona Lisa. Ramai orang guys. Okey. Sayang. Inilah lukisan yang kita tunggu-tunggu dalam museum ni, yaitu lukisan Mona Lisa. Sayang, gambar sayang, abang rekam video. Wih. Boleh. 首先它的背景，你看像这个， Okey, jom kita tengok. Itu dia. Gambar Mona Lisa guys. Itu. Ada amat depan masa lukit lantak rekam. Akhirnya dapat juga kita masuk sini. Ramai orang bergambar guys. Jadi susah sikit lah. Alright. Okay guys, Mona Lisa, selamat tinggal. Alright. Jom. Ayo. Sudah. Gambar yang paling ditunggu-tunggu yaitu Mona Lisa, dan kita sudah berjaya masuk ke gambarnya. So itulah gambar yang ditunggu-tunggu bila kita masuk museum Louvre. Dan di sini banyak lagi lukisan-lukisan yang agak famous. Okey. Selain daripada Mona Lisa. Tengoklah macam mana ramainya orang mau bergambar dengan gambar Mona Lisa ni. Okey. Mona Lisa ni dikatakan pada zaman tu dialah manusia yang paling cantik, dan masih misteri siapakah Mona Lisa sebenarnya. Adakah dia putri sama ada perempuan simpanan, belum ditahu lagi. Ya, ia kekal misteri. Tapi lukisannya paling mahal di dunia guys. Ni gambar ni ada Yesus di tengah. Kau nampak? Ada Yesus di tengah. Tu di tengah-tengah. Yesus. Okay, ini pakcik aku kenal. Dia ada dalam buku sejarah. Raja ini Raja Perancis. Raja France. Ya, King of France, betul lah. King of France.
Oh, ni Napoleon Bonaparte, King of France. Okay, nampak. Okay, di sini kawasan Empire Napoleon. Okay, Napoleon. Lukisan-lukisan mengenai sejarah Napoleon. Napoleon Bonaparte. Di antara sejarah yang kita belajarlah di Malaysia. Ya. So let's take the Notre Dame. middle. Do you see that beautiful lady kneeling? You see Josephine, Napoleon's first wife. Oh, itu isteri pertama In front, because it Napoleon. was too short, they put Napoleon on the free step so he looks taller. You see Napoleon. He's already crowned, but in his hand he has a second crown. He's going to crown Joseph. To the right there is a man. Okay guys, ini gambar adalah tentang kisah Napoleon. Dan gambar ni banyak cerita, walaupun kita tengok simple saja. Okey. Itu adalah Napoleon dan dia bagi crown tu kepada isteri kedua dia. Isteri pertama dia ada di sini dan itu mak dia. Mak dia tidak hadir sebenarnya, tapi dia suruh pelukis tu lukis supaya mak dia hadir. So banyak cerita lah tentang gambar ni. So dulu dia ada kameraman, hanya pelukis saja yang boleh tinggalkan sebagai gambaran lah. Ya, dan ini adalah gambar original Napoleon Bonaparte. Not the husband, boyfriend who was supposed to get married with her. He's all the way on the top. He's looking for her. Once he's finding her, she was killed. She was thrown into a lake. Perempuan and he putus found cinta her like this dan with mati. you see her hands are attached and slowly Ini her gambar body is going to orang putus cinta. water. And for him, you see Okey, ini gambar ni juga gambar yang sangat famous. Dalam buku sejarah gambarnya ada. Okey, ini gambar Napoleon. Ya, gambar sangat famous. Ada dalam buku sejarah. that my collection wanted to show us how difficult it is to create a statue. So you see the lower Michelangelo. imagine you had a big ring. Aku Michelangelo yang aku tahu ni Ninja Turtle siapa ni? So the king, the god Apollo is the king with his iPhone or his Samsung, yeah. Unik. Macam mana dia buat patung ni seolah-olah orang ni sedang berselindung dengan kain. Tapi okey sikit lah ni, ada pakaian. Berbanding yang lain. Ya, berbanding lain, ni okey sikit lah ada pakaiannya. Kalau kamu mau tengok orang yang pertama selfie, tu. The two statues of Michelangelo behind the porch, and then the staircase. Orang pertama selfie. Dia pakai iPhone selfie.
Malaikat. Malaikat. What is happening in front of you. But you see that beautiful circle here? This is the masterpiece. Aku tak tahu lah apa masalah dong tak ada pakaian ni. Ya. Dong cakap ini malaikat. Malaikat pun dibogelkan. As you go to the this is a section in Roman statue. You have a Roman baptist right here. So we have Okeylah kau. Ada baju. Syukurlah. going to go out will be under the pyramid. Where you have toilets. This is So guys. Boleh masuk dari luar. Ha? Kau boleh masuk. Tidak. Kita mau gambar di anu ni siap piramid. Gila. Dari sana tadi Pak, ada pintu keluar ada ketemu. Oh ini ada pagar, ada. Tenang-tenang, tapi orang sana masuk. Ini piramid yang paling famous di Paris. So kita akan bergambar di sini guys. Tahu,